Ocántir hóbor, breaking news, ocántir news eriya. Zibá niki añárar Háfez Ataullah, janab Háfez Ataullah sáb asé. Tair fore areggúa asé de Muháddis sáb, ar Moulana Mustaf sáheb damat borkatu. Ji, onora yián tó hotá clip fúni faijjó. Cúkuriya gorí perecanir hóbor báiyain. Te itará perecanir hóbor hoilé añárattú perecanir hóbor hoó no, eçé uggúa zibá abas dera. Ibá Arkan Rohingya Salvation Army zibá Háfez Ataullah sáb asé, ibáre fáñcir hókum goijjé hoiyóre ekkán zibá clip diya. Ibá de asé, hondilla diyan de tuáñrare hoózar. Te fet furadde, fet furani dahár goródde Bangladecór hókumote, Bangladecór midiya ine hoóide tará ami midiya noiya midiya banai hóbor zanai dedde Rohingyare. Háir cúkuriya. Ar ek hotá beci perecanir hóbor, onorare hoiyum incállah bari gorí ore onorare hóbor dibolla aiccí. Perecanir hóbor hísabe. Cúkuriya gorí, alhamdulillah, beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottu dua. Toi onorar muúntu aiccí beca beci zoruri emergency kessú hotá hoiyum buli hoóre aiccí. Lamba no goríyum báiyain, 2, 4, 5 minit, 10 minitor bútore fúrai felaiyum. Diyan perecanir hóbor loiyóre, diyan Rohingyar perecanir hóbor loiyóre aiccí. Mani Bangladecór hókumotor hóbor no, Rohingyar hóbor. Tóile eçé agottu só, dekíba tuáñra, añárar Háfez Ataullah sábore bóle fáñcir hókum goijjé aziya 20 tarikor mazé. Onora beggúne fúni faror, dekí, dekór, clip agagura duñrer dekór. Te ze manúic íbaye hoór, manúic íbaye matár demakor mazé yián aní no fare, aziya 20 tarikor hóbor hon gorí banaiyóre dedde. Hár ók, bañr hotá óilde íbare fáñcir hókum goijjé. Tuáñttú hotágan hoité maincóttu loi faro fán gorí hoó foribo né hotá yián. Kiyá aijja cúkkurbaré Bangladecór kuth kañsári beggúa bon. Te tuñí kata, tuñí babar, tuáñr kuth kiba hoddúrot? Bangladecór refugee camp ot né? Niki geramot? Te báiyain, maincóre endilla gorí confuse ká gorí felor. Zodi óddo dekíle duniyare daháiyore dóijje no né. Duniyare daháiyore íbare fáñci dibo no né. Tuáñra ham honó ekkán goru no zai, bodagalla, gorur bodagalla bák gorí felo. Há? Goru no zaraite gorur bodaliga bák gorí felo. Kiyá ekkán goilla? Tóile yar dusára farar mazé añára Cék Burhánore de asé dóri felai buli ói 24 news ekkán banaiyore duniya gagura duñror. Yá ekkán. Te duniyar mazé báiyain héngalla goror. Tuáñrattú mone no óile, tuáñra hoó na, sorkarore hoó na. Añára ARSA ziín niki ARSAr bac gondó asé, hítarare beggúnore mari felaiyum. Tuáñra añárare ezazot do héen hoiyóre kore zuab loó na. Te ín maincé tuáñra hoódde ín maincé dekér no né, dahá zar no né. Bangladecót zedún midiya asé, ín beggún átai saiyóre bade, sek gorí saiyóre bade, honó BBC News óite, bade, 24 midiya óite, Bangla News óite, zete dilla TV asé, beggúnor mazé goli sailé, honó TV mazé hóbor ín duñradde nái. Tuáñra kiyólla engori fet baijjó hon goror? Óiba mori diba, to óile mori dibe, no óile mori dibe, háiyat to fura dibe, beggún mori dibe. Háiyat no fura dibe, kiyólla mari felor, fáñci de felor. Corom laga foribo to. Bangladece dóijje, Bangladece eri dibe laliye fare, fáñci diliye fare. Híyan tará ugure no, tuáñra kiyólla no, to fet baijjó hon goror? Há? Corom laga, corom foribo to, tuáñra Rohingya bái abar don no ne. Há? Cúkuriya. Yakkán báiyo, yián dusára lambor mazé tuáñrare mara dahái, mara daháile buzíba só, kintu Cék Burhánore bóle Bangladecór 24 midiyattu dóri felai bóle. Buzí faijjó né onora? Há? Allahu Akbar, duniyar mazé endilla ká goror báiyain tuáñra. Ó dórile tará midiyar mazé tuliyóre hoibo né, tuáñrattú kiyólla engori fet baijjó hon zagói Rohingyattu. Keén de? Kessú buzí no fare mamala, Rohingyar mamala, ín endilla kiyólla. Ói tarare dóijje diri dóille Bangladecór midiyattu tuli añára Háfez Ataullah sábore zeilla dóijje, Cék Burhánore yó dóille héilla gorí daháibo né. To tuáñrattú kiyólla engori fet bazi zagói? Zora fet baijjó fán gorí. Tuáñra ziín niki midiya, Bangla BBC News ottu tuille buli hoó, ziín BDP giyé Háfez Ataullah sábore ziyán BJP tuille, Allar kosom gorí hoódde eçe din diya agagura sekene sekene átaiyóre saidde, honó Bangla, BBC Bangla News or mazé hóbor hín no tule. Honó 24 media r mazé hóbor hín lon no fai. Itará hodún 24 media banai, news banai, éile website ókkol kúli, hánna sók manzakka maincór matá, maincór matá háibolla, maincór matáre confuse gorí dibolla. Buzí faijjó né? Há? Héngala goró bái ain. Corom nai fán goró golla tuáñra. Háiya corom táa foribó to insanottú. Buzí faijjó né? Fet furaniye dahór. Baade, Háfez Ataullah sábolla fet furaniye, Muhaddes sábolla fet furaniye dahór. Duniyar gus mara ham beggún goró tuáñra. Há? Héngala goró. Bangladecor kemot boi táite re. Registar fuain hodún asó, ítara de Bangla foijjé, ítara Bangla media ókkol kúli, baade ítarar murubbi ókkolottú icára loi, baade mari de félaiye. Cúkuriya, hás goríyore, yar dusara part or mazé arekkán gorí hotá hoiyum, Arkanor bútoror ki oktoror babote bari goríyore ekkán hotá hoiyum. Hotá hoibar agottú hás goríyore ziín niki Arkanor bútore añárar hókolla ham goródde báiyain, añárar murubbi sáb ókkol, añárar commander sáb ókkol, añárar Sheikh Burhan sáb, añárar Haled sáb. Hás gorí onorá tiní zonoré, onorá lamar tiní zon niki sura komitir zedún murubbi ókkol asó, onoráre zedún commander sáb ókkol Arkanor bútore asó, zedún lamattú báiyain ókkol asó, onorá beggúnoré icára gorí de, tuáñra fouran sombob ódde gile baiththá mikká gorí uggúa BDB loi, toi onorá házir óiba buli acá gorir. Eçé de asé Rohingyar, Rohingya fet baijjé fán goródde tuáñra dekór, dóri félaiye, fori félaiye, héen goródde, híyanolla buli onoráre añárar torfóttu onurud. Tuáñrattú mone hoilé goríba, mone no hoilé no goríba, añárattú hók ziyán asé yían onoráre zanai didde. Toi uggúa baiththá gorí BDB loiyóre onorár muúntu házir ó, koumor muúntu házir ó, koum de asé confuse ot fori giyé, hár ekzon eçé de asé mobile ziraite no der. Hotá buzí faijjó né? Háfez Ataullah sábore bóle fáñci di félaiye bóle, Sheikh Burhanore dóri félaiye bóle, e surot iín loiyóre de eçé mobile zirai no farir. Toi mobile di añára iye zettór mazé ARSA supporter hísabe, toi añáráre maincé hámaká fusár loibo, añára online or mazé hotá tará hoóir, toi onorá añárattú hámaká koume fusár loibo. Toi ítarare buz diya forer, buz dibolla onorá meherbani goríyore uggúa BDB baiththá mikká 2, 4, 5 minit uggúa BDB tuáñrattú zeddúr hoó foré heddúr hoóiyore uggúa BDB tulí diba buliyore acá gorir. Kiyá koumore cánti diya foribó kiyá, tuáñrar fisali, tuáñrare ziíne bukot loibolla duñrer, híine ki goródde tuáñra, tuáñrar gún tuáñra nize baze buzí sai no farar né? Buzí faijjó né? Te étolla meherbani goríyore onoráre añárar torfóttu onurud, onorá faro ódde gile cómot loiyóre baiththá mikká gorí 2, 3 minit dilé óibo, uggúa BDB tulí onorá koumore sántona diba buliyore acá gorir. Tóile báiyain, yián faiyó, yá bari goríyore ar ekkán coptoror, copro héçe ekkán bari mikká gorí ekkán hóbor a báiyain. Toi yián ki oktorot asé de maincé onorá só, sailé onorá hóbor faiba. Copro murun emma duwa, te héçe bóle amme tónte nai, military sekka ekka mazé ei goliyóre hítara yián senguri félaiya, senguri félai de héçe bóle 50 zonor uore de asé mori giyói. Aró bóle héndilla dozon dozon military ókkol tará dóri félaiye, héen goiyóre de asé, eçe kesse media mazé tuillé. Ar baiththá gorí hoóide lamba, lamba gorí lekí, na to hono hoó na, asól diya na tiyan hoó lagde tuáñrare. E lamba gorí lekí diya nai, forotto in hín hoó, ar to sána bar diya na asól asé yián, sóiyi ne gollot. Cottor mazé, copro mazé asé de báiyain ókkol, onorá tuáñra zaniba, te eçe Mog bagir media mazé héndilla gorí tuliyóre lekí, toi gáñthir second lombor óilde Tumseni, 32 lombor. Toi hítara héndilla second híyanore bóle simpai gorí félaiye, tará de asé sing gorí félaiye, sing gorí óre héçe zedún niki military ókkol accíl, héçe de asé mani ki 50 zonor uore mara háiye, aró de asé héndilla 100-or uore military dóri félaiye, hén ten hoiyóre tará héçe lekiyóre dhoilla bodhoilla kesse media mazé tulí dehá zar. Hás gorí báiyain, onoráre baiththá gorí hoóidde, lamba gorí hoilé de asé beci lamba ói zaibi. Hotá buzí faijjó né? Tóile kiyólla Mog bagiye mariyóre senguri loi faribó, tuáñra no faribá? Kiyólla no faribá to hoór né? Tuáñrar bútore febbalani ham asé de étolla. Tuáñra kengori faribá, tuáñra hodún asé de híinore bad di feli bade, añára folana zindabad, dosana zindabad, tengori tuáñra koum ar uggúa party ar uggúa nilla no ne. Te tuáñrar party ttu tuáñra ottú lifi diyóre, modú lifi di bútore bútore hamar dhilla gorá bóde, añára sóke dekír. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra keéngorí faribá? Tuáñra yián no moitté roitte manúicoré fáñci no dite roitte fáñci diyé buli hoór. No dóre dóre dóijje en hoór. Añí hoóidde dóijje, beitarare fáñci diyé der. Dórile Bangladecór sorkar asé. Duniyaré daháiyore, híbare dóijje no né, híbare fáñci diya foredde óile, eri diya foredde óile, duniyaré daháiyore goríbo no né. Toi tuáñrattú kalla agottú añára hán nassún, Rohingyar guruf ba guruf mazé kalla tuáñra abar engori fet baijje fangori. Hána mazé fangori tuáñrar ke kaini. Háiyat fúraile honikka rakíbar nái. Allar mazé rosi haçi de félaiye bóle, honó koucóle ne koucóle Allaye hámaka biyaram honókka dá baza diye Allaye moot gorí félaibo. Toi tuáñra moot no aite honókka dá manúic, gom manúic uggúare no dóitte, no maitte tuáñra ene agagura fáisala gorí félai dibe ki? Corom laga foribó to. Buijjó né? Corom laga foribó. Ekkán gorí hóbor, hotá gán fúniso. Lamattú añí tuáñrare kilip fán fúnai, e kilip fán fúniyóre tuáñra buzí só na. Hoddúr sóiyi, hoddúr gollot. Manúic ze manúic óiye hotá hoór, manúic ottu hotá hán hoité bábi sainti sai hono accíl né. Aijja óilde 20 tarík, aijja 20 taríkor mazé cúkkurbar, cúkkurbaror mazé Bangladecór de midiya, kuth kasári asé, hín beggún bondó. Toi yá 20 taríkor mazé hóbor no loi, yá bóle yá hoilla gorí loitam. Fúni só na, kilip fán fúni só, yá, kilip fán fúni saile onora buzí faribá. Buijjó né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ocántir hóbor, breaking news, ocántir news area. Zibá niki añárar Háfez Ataullah, jonab Háfez Ataullah sáb asé. Tair fore ar uggwá asé de Muhaddis sáb ar Maulana Mustaf sáheb damat borkatu. Muhaddis Ali. Toi ibá de asé ehón Bangladecor kemot, Bangladecor mazé de asé arrest óiye de kintu dirgho adalot céc goríyore, aziya 20 Jun 2025. Fáñci karjokrom rai gúcona gora, fáñci rai karjokrom mani gúcona goijjé ehón goddiriya adalotor mazé. Aziya dufur 2ta, 3tar dike fáñci karjokrom céc óibo. Mani fáñci dewa, fáñci dewa céc ói zaibo goi, fáñci diya ói zaibo goi, ehón goddiriya. Toi yar hotá óilde mani Molo Mustak bade Háfez Ataullah. Edin ítarar fáñci der. BBC News Banglattún lekí diriya translate gorí ar fori diya. English or mazé translate gorí Banglattú sai, English ttú sai. Óde hotá ekkán. Bade zin niki Háfez Ataullah abar Molo Mustak sáb. Toi zin ítarar fáñci der diriya Bangladecottú na. Toi abar añára zedún tiañ di, bade Bangladecor kemot mazé, Bangladecot ítar sura bolla, íbar sura bolla zedún tiañ di, ó tiañ ín keén goijjé de? Na ekka tarare footage dahái no faro, sóbi dahái no faro. Na ekkan añárar ítar dhaki giyé de ekkan nasta hábai di faijjé de yián dahái no faro. Ji, ji, oboicco cúkuriya, tiañ zará diyó, tattú loi felo goi. Tiañ bicí surai bolla tiañ diyó to, 10 kuri 50 lak ani. In zattú tiañ zará diyó, ibattú loi felo goi magiyóre. Tuáñra de kessú ham gorí no faro, tuáñra de fáñci de félaiye, tiañ gún de felo goi. Zará diyó ri. Buijjó né? Toi iya, tuñí zará tiañ diyó buli hoór, ibattú tiañ gún loi felo goi. Ekkán báiyain duniyair mazé ende mon zakka hotá hotún hoói felor. Ende tintar mazé fáñci de félaiye hoilé duniya agagura thonna tholla laibo. Hotá hotún hoór din haçon na eçé bálaye duaye gorór, Moddidul Aliye hoór. Ín niki moulovi sáb falla. Héngala goró báiyain. Attack gorí de no. Hotá gán maincóttu luwa zade héndilla gorí hoó foribo de hotá yián. Cukkurbare kut katári kúla niki Bangladecót? Mani asé né? Górot de ham bála hon né tuáñrar gó. Tudur felastik ola, felastik ot táiba de zindigi bór. Tuáñra gom zaga zindigi no dekibi. E felastik or tole tole, felastik or tole tole hosor hosor goille uçí boi táiba de, éilla zindigi gorí fari, éilla zindigi gorí fariba de. Tottú óile morokka dis. Ekzon gungi óile arekzon zai gun zaiba, arekzon baáre somoi táiba, héilla ar héilla zindigi gorí fariba, tuáñra gom zindigi no faiba, tuáñra zindigir mazé. Tuáñra Rohingya no faiba. Tuáñra felastik or zindigi baade gom zindigi, tuáñra felastik gór, felastik or gór baade gom gór tuáñra sóke no dekiba, bañcor gór no dekiba tuáñra. Buijjó né? Hoilé manúic hóraf ói zaibo, hók hotá hoilé duniya ibar mazé, hók hotá hoilé betala. Buzí faijjó né? Cúkuriya, bec kom óile maf gorí diba, yián kessú hotá mojburan hoó foijjé, yián to lamba ói giyé, 2 minit lamba ói giyé, walla. Cúkuriya gorí, Allah taala onora beggúnore háir afiyotor mazé rakók, bec kom óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.